Lagi boleh ceplak meja. Bikin ada butuh berapa? Hah? Ntar dulu lah belum sampai ini.
banget ini lebih dari 5 cm. 6 cm ini. Makanya ya, wah. Kalau nggak kasih paku tadi ini udah jatuh nih. Nah, kalau jatuh ntar malam kamu tanggung jawab dong. Ngapain? Ngapain? 5 cm, 7 cm lah ini. Ada. Oh, mau video apa?